21 sierpnia przypada wspomnienie błogosławionego Brunona Zemboli, zakonnika i męczennika. Jan Zembola urodził się 7 września 1905 roku w Łękowni koło Jordanowa. W rodzinnej miejscowości ukończył 5 klas w szkole ludowej, potem pracował na gospodarstwie. W 1922 roku, mając 17 lat, wstąpił do franciszkanów reformatów we Lwowie, przyjmując imię Brunon. W zakonie pracował od 1924 roku, najpierw jako kucharz w klasztorze w Przemyślu, a następnie jako kwestarz w Stopnicy. Po nowicjacie i złożeniu pierwszych ślubów przez 3 lata pracował we Włocławku, rok w Krakowie i ponownie we Lwowie, gdzie 6 marca 1932 roku złożył śluby wieczyste. Od roku 1933 pracował w klasztorze w Sądowej Wiszni koło Lwowa, gdzie był kucharzem, organistą i ogrodnikiem. Zaś od roku 1937 w klasztorze w Chełmnie Lubelskim. Po wybuchu II wojny światowej pomagał uciekinierom i pacjentom miejscowego szpitala. W dniu 19 września 1939 roku został wraz z innymi braćmi zakonnymi aresztowany przez hitlerowców i osadzony w Zamku Lubelskim. W czerwcu 1940 roku wywieziono go do obozu koncentracyjnego w Sachsenhausen, a w grudniu tego samego roku do obozu w Dachau. Pod koniec marca 1942 roku władze obozowe skazały go na karę wrzucenia do basenu z lodowatą wodą. Na skutek nieludzkiego traktowania brat Brunon zmarł 21 sierpnia 1942 roku w opinii świętości. Został beatyfikowany w grupie 108 męczenników II wojny światowej przez papieża świętego Jana Pawła II podczas mszy świętej sprawowanej w Warszawie 13 czerwca 1999 roku. W ikonografii przedstawiany jest w habicie franciszkańskim z wizerunkiem Matki Bożej Łętowskiej i sylwetką kościoła w Łętowie, którego jest patronem. Módlmy się. Wszechmogący Wieczny Boże, Ty dałeś błogosławionym męczennikom, Brunonowi, zakonnikowi i współtowarzyszom udział w męce Chrystusa. Wspomóż swoją łaską naszą słabość, abyśmy naśladując męczenników, którzy nie wahali się umrzeć za Ciebie, odważnie wyznawali Cię naszym życiem. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże, módl się za nami. Bądź nam.